Goodemorjes. Ekj well vondoag wieda gonen met waut ekj haud met aunjefongen, de latste poa Aundachten, waut ekj deed, wäajen bedrekjt un bekjemmat sennen un depression un anxiety. Un aus ekj ieescht aul met een Brooda met räd, oba väl mol felt sikj eena, daut eena haft veleicht nich jenuach experience met daut eena daut kaun natieedlich rajcht väabrinjen, daut wie dän rajchten Druck hinja sikj haben veleicht, oba wie veloten ons doaropp, daut Gott daut säajnen woat, soo daut een jieda eena, waut doa veleicht met kloaren deit, waut doa veleicht Trubbel haft met soone Sachen, daut dee woaren kjennen een Säajen kjrieen un daut see woaren kjennen to de Ensecht komen, daut Jesus doa es toom biefoten. Oba jo, wie doonen, wie woaren noch toop ons oppnämen toom Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht von ons Morjes, wie froagen, aus du wurscht onse Hoaten, onse Uagen, onse Uaren, onse jeistliche Uagen opdoonen, von ons Morjes, waut dien Wuat to sajen haft to ons. Derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, jie haben jeseenen, de Titel en de Bulletin sajcht: Sas Wäaj, woo Jesus selfst haft jäajen bedrekjt sennen jefajcht. Waut hee selfst beläft haft, woo hee selfst haft jäajen jefajcht. Un wan ekj uk nich selfst perseenlich kaun von Erfoarenheit sea väl von dee Dinja sajen, oba Jesus selfst, dee kaun ons een sea feinet Bilt jäwen, woo hee doamet jekloat haft un woo eena doa kaun Help fa kjrieen. En Matäus Kapitel 26, woa ekj waut Varschen äwagonen. Dit jeft ons een noch feinet Bilt, wan wie en Jesus sien Hoat nenkjikjen, dan en siene Seel, soo to sajen, woo hee sikj feelen deed, aus hee derch dit gonen deed, waut hee beläwen deed, un woo schwoa am daut wia. Wie woaren daut uk mol een kjlien bät nenkjikjen, woo Jesus doa haft jäajen jefajcht, derch bedrekjt un bekjemmat sennen un soo wieda. Daut ieeschte Dinkj, waut hee deed, daut sent sas Dinja, waut ekj hia well oppbrinjen, un dan woa wie noch wieda nengonen, oba ieeschtlich woa wie von sas Dinja hia räden, waut Jesus deed. Ieeschtlich, hee neem sikj waut von siene gaunz baste noodste Frind no sikj, toom am halpen. Matäus 26, Varsch 37, sajcht et: Dan neem hee Petrus un Zebedäus siene twee Säns met sikj, daut wieren Jakobus un Johanes. Hee wia bedrekjt, hee haud eene sea schwoare Tiet, wan hee wist, de Kjriez, dee wia gaunz dicht bie. Soo, hee wia sea bedrekjt. Un hee wist, auleen wia daut schwoa fa am. Hee neem sikj dree von siene gaunz noodste Frind, sajcht hee, neem hee met sikj. Soo, daut Bilt, waut wie hia von kjrieen kjennen von am, von Jesus selfst, es, wan hee nich daut auleen wull droagen, de latste Doag, waut hee hia noch ver sien Kjriez jinkj, woo wie dan jleewen, daut wie daut woaren kjennen, selfst kjennen. Nich? Daut es wichtich, daut wie ons dan weens een poa, twee, dree, woo emma väl Frind, waut ons sea no sent, wäm wie vetruen kjennen, dan sajen: "Komt mol met mie met", dan an doa nenloten un waut to doonen. Soo, de ieeschte Punkt es, droacht et nich auleen, nämt junt een poa Menschen, waut jie kjennen vetruen, met junt toom dit droagen. De näakjste Poat, de tweede es, Jesus neem nich bloos daut hee dee metnämen deed, hee deed sien Hoat, ea saul soo to sajen, oppdakjen fa an. Hee sajcht doa en de näakjste Varsch, sajcht: "Miene Seel es trurich un en Doodesangst." Soo ieescht, hee nemt sikj dee met, daut hee nich auleen wia, un dan sajcht hee, hia es wuarom. Hee sajcht, hee wia soo trurich, soo bedrekjt to sennen, daut hee wia en Doodesangst. Dit wia en de 38. Varsch. Daut dredde Dinkj, waut hee deed, hee fruach dise Poatna, ieescht holt sikj dee noda, dan sajcht hee: "Hia es waut, waut ekj bedrekjt met sie." Un dan fruach hee an, en näakjste Varsch es, see met am toop woaren, daut droagen, met am toop bäden. Hee sajcht en de 38. Varsch wieda: "Blieft hia un woakt met mie." Soo Jesus auleen, soo hee es en de Wist aul Gott sien Sän, hee es aul Poat Gott. Un doch hee säd: "Dit es schwoa, mien Hoat es bedrekjt, komt met mie." Un dan sajcht hee: "Hia es waut de Trubbel es, hia es wuarom ekj soo bedrekjt sie, Sajcht hee: Blieft hia un woakt met mie, bät met mie toop. Daut es wichtich fa mie un die, daut wie, wan wie Tieden derchgonen, un jieda een von ons woat derch schwoare Tieden gonen en dit Läwen. Wie kjennen nich en soon Senn sennen, daut wie jleewen, veleicht kjanen wie wäm, wäa es derch Schwoaret jegonen, un wie woaren niemols, ooda veleicht denkj wie soo, ekj sie de eensje Persoon, waut doa derch waut Schwoaret jeit. Bloos ekj weet, woo schwoa daut es, ooda woo eene groote Laust daut es toom droagen, un soo wieda. Un dit es een Läajes direkt von de Hal, waut de Fient well haben, waut eena saul jleewen. Daut du best de eensje Persoon. De aundre haben daut aula gaunz utjefieet, dee woaren aula gaunz goot sennen, bloos du auleen. Un wan du daut dan sajen deist, waut du derchgonen deist, dan woaren see raufkjikjen no die, aus wan du veleicht een bät weinja best, wäajen daut du derch soone schwoare Tiet gonen deist. Un doch Jesus selfst, hee säd to siene Jinja, een poa Stekj, waut hee gaunz nu soo haud: Komt met mie, bät met mie toop. Hia es de Trubbel, dan bät met mie toop. Aun de 39. Varsch, aus hee haft jesajcht, siene Frind sullen met am toop, un dan sajcht hee, hia daut Jesus dan bäden, sajcht hee: Mien Voda, wan daut mäajlich es, dan lot dise Lieden aun mie verbie gonen. Soo, Jesus es hia nu aul en dän Goaden, hee weet aul, daut es gaunz dicht bie. Siene Frind sent aul metjekomen, dee bäden uk met am toop. Dan deit hee noch selfst ver Gott, hee sajcht: Voda, wan daut mäajlich es, wan daut selfst mäajlich es, nemm dit wajch von mie, daut ekj dit nich darf derchgonen. Un dit es fa een, en ons Läwen, ekj wudd veleicht kjennen sajen, veleicht en mien ieejnet Läwen, wan ekj sie derch Dinja jegonen, waut sent schwoa jewast. Daut es nich jewast doawäajen, daut Gott mie wull eene schwoare Tiet jäwen. Sea foaken es daut jewast, daut hee mie well waut lieren, well mie noda trakjen no am selfst. Un ekj wudd jlikj to sajen, ekj hab dit gaunz selfst utjefieet un nu wudd ekj om kjeen gooden Rot jäwen, wudd ekj basten Wajch fa Jesus dit to kjamfen, oba de Woarheit es, sea foaken, dan vejat eena selfst doavon un jeit derch eene schwoare Tiet fa eene Tiet lang, oba dan selfst, veleicht hast du dan een gooda Frint, ooda veleicht hast du een Varsch, waut opp eemol to am sajen deit: Hey, waut deist du hia auleen? Die fält Help, du motst wäa met nennämen doatoo. Doa sent een poa Mol jewast en mien Läwen, wua ekj kaun sajen, daut ieeschte Dinkj, waut mie biefaulen deed, wia no Gott to gonen doamet, un hee neem daut, un dan wia daut wada leichta. Waut emma de Uasoak dan wia. Oba eenjemol es daut nich wäajen mie, wan ekj derch schwoare Tieden go, foaken es daut wäajen sest wäm, daut ekj kaun veleicht metliedent sennen met de Näakjste, ooda daut ekj kaun veleicht an halpen, wan see derch schwoare Tieden gonen, oba doch no Gott gonen un sajen: Voda, wan dit mäajlich es, waut ekj hia nu derchgo, wan dit mäajlich es, nemm daut von mie. Un soo aus Jesus dan deit wada en de Varsch sajen, soo daut vieede Dinkj es, selfst no Gott gonen doamet, wan eena schauft Frind jesajcht von eenem toop sellen. Daut fefte Dinkj es daut dan toostonen, daut wie sent nich selfst en Kontroll von ons Läwen ooda waut ons soo rajcht passieren, daut hab ekj veleicht rajcht jesajcht. Dee sajcht wada en de Varsch: Doch nich soo aus ekj daut well, oba soo aus du west. Ekj jleew, välmols, wan wie selfst derch eene schwoare Tiet gonen, veleicht wudd sikj daut soo faulen, daut es Gott, foaken hieet eena veleicht daut, oh, Gott deit dän strofen wäajen dit, ooda deit ar strofen wäajen daut. Un ekj jleew nich, daut daut sea foaken wäajen soone Dinja daut passieren deit. Veleicht, daut mucht veleicht emol sennen, oba ekj jleew, sea foaken Gott well haben, wie sellen sajen: Hia es daut, ekj jäw daut gaunz han no die. Ekj jleew, wan ekj un du ons daut kjennen lieren, wan wie ieescht derch waut Schwoaret gonen, daut wie dan nich, ieeschtlich nich daut auleen doonen, een poa goode Frind met ons nämen, sajen, waut de Trubbel es, Frind met ons toop woaren bäden un selfst ver Gott komen un dan uk nich vejäten to sajen: Gott, dit es, soo aus du daut dan west. Wan ekj hia saul waut rut lieren, ooda wan daut fa dän Näakjsten waut Goodet saul sennen, halp mie daut to de Ensecht komen, soo daut ekj waut kaun dit droagen, waut hia es. Nich daut ekj well, oba daut dien Wellen es. Ekj jleew, wan wie opphieren deeden met soo sea ekjich jesonnen sennen, wan wie opphieren deeden met soo sea bloos beduat sennen om, wan mie waut wee deit, ooda wan ekj waut derchgo, un leewa no dän Näakjsten kjikjen un dee methalpen, ekj jleew, dan woa wie foaken veleicht uk väl leichtere Tieden haben derch soone Tiet aus daut. Doa wia een Prädja, hee räd foaken met eene Witwe en siene Kjoakj. Un dee haud uk goot Uasoak wäajen to kloagen, wäajen schwoare Tieden un soo wieda. Oba hee wist nich, nä, woo hee sull doa aungonen doamet. Hee säd: "Woascht mie een Jefaulen doonen, ea wie kjennen doa sitten, om dit aula derchräden. Woascht mie een Jefaulen doonen." Hia es eene Famielje, dee, weet nich, waut see dan sent, krank jewast, waut. Hee säd: "Daut es fa de Onkas moaken, dee een Kieekj backen, brinjst dee daut, un dan, wan du daut veleicht best, dan kaust komen, dan woa ekj Tiet haben." Un see deed daut, moakt sikj daut drock met aundre bedeenen, wan aundre derch eene schwoare Tiet komen, es et hankomen daut, un dan sajcht see: "You know what, waut ieescht soo schwoa wia, daut es nu lang nich soo schwoa jeworden, 'cause nu kaun ekj seenen, jane Haunt daut soo schwoa, schwoa, daut waut ekj daut hab." Välmols, wan wie bloos ekjich jesonnen sent, bloos soo denkjen: "Oh, wuarom mie, wuarom ekj, wuarom soo?" Wan wie dan kjikjen, dan no de Näakjste, sajen: "Hey, hia fält bietofoten, hia fält Help", wan wie dan gonen biefoten un methalpen. Soo foaken sent onse ieejne Trubbels dan soo väl kjlanda un soo väl leichta, daut wie sajen: "Na jo, ekj woa daut moaken, wäajen ekj kaun seenen, doa sent waut de werkjliche Trubbels haben." Un ekj well nich sajen, daut jieda Persoon, daut aul äare Trubbels emma bloos soo kjlien sent, daut see, wan de Näakjste kjikjt, daut see dan wajchgonen, daut es nich waut et es, oba sea foaken, sea foaken es et dän Wajch, wan wie no de Näakjste kjikjen doonen un doa biefoten, dan vejäten wie foaken väl dolla von ons ieejnet. De sasde Auntwuat, waut Jesus hia soo haud, dee finj wie en Hebräa Kapitel 12, Varsch 2. De dietsche Äwasatunk sajcht et nich krakjt soo aus daut opp Enjelsche deit, oba ekj woa et hia soo ieescht opp Dietsch äwaläsen. Doa sajcht: "Well wie Jesus emma em Uag hoolen." Daut es Hebräa 12, Varsch 2. Sajcht: "Dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat." Jesus haud kunt Fräd haben, oba hee neem daut Lieden aum Kjriez opp sikj, un de Schaund, soo aus wan daut nuscht wia, un haft sikj aun de rajchte Sied von Gott sien Troon doljesat. De Auntwuat hia es: Doa es waut Goodet, waut doa komen woat. Opp Enjelsch sajcht daut: Fa de Freid, waut ver am jesat wia, jinkj hee wellich no dän Kjriez. Soo ieescht haud hee dit hia schwoa met, un hee säd: "Gott, nemm daut von mie, wan daut mäajlich es." Un hee wia schwoa un hee wia bedrekjt, oba hee kjikjt bie sien ieejnet Lieden verbie. De Freid, waut hee seenen kunn, daut ekj un du wudden kjennen Poat nämen aun sien Himmelrikj, wäajen dee Freid, waut ver am jesat wia, säd hee, hee neem daut wellich opp. De Schaund un aules, waut hee wudd met sikj droagen, neem hee wellich opp, wäajen hee jinkj, hee kjikjt bie de Trubbel verbie un kjikjt no waut eewich wia. Wan ekj un du ons kjennen lieren, Gott sien Wuat auntonämen aus Woarheit, un wan wie dan en Trubbel kjikjen, dan wua wie bennen sent, dan sajen: "Okay, dit es schwoa." Veleicht es et uk soo, waut doa wudd sellen schwoa sennen. Veleicht go wie derch waut, waut doa nich aundasch rom jeit to gonen, aus wie motten derch eene schwoare Tiet gonen. Un doch ons Uagen nich opp daut Trubbel haben, waut ver ons es, doa verbie kjikjen un sajen: "Gott haft ons vesproaken." Krakjt soo aus Jesus dit Lieden un Stoawen must derchgonen, de Schaund opp sikj nämen, krakjt soo mott ekj un du hia derch schwoare Tieden gonen. Daut es nich soo waut, waut wie kjennen automatically verbie gonen. Dise Welt, dee es jefollen, doa es Sind, doa es een Jäajna, waut prooft emma jäajen ons to sennen. Un doaromm, wie kjennen ons Uagen opp Christus hoolen. Un waut hee ons vesproaken haft, daut wie fa eewich woaren bie am kjennen sennen, dan opp eemol es de Trubbel väl kjlanda, aus waut wie ieescht veleicht jedocht haben. Wan et uk schwoa es un wan et uk eene schwoare Tiet es. Oba krakjt soo aus Jesus bie dit verbie kjikjt, un hee sajcht: "Wiels de Freid, waut ver am wia, neem hee dän Kjriez opp sikj." Hee säd nich: "Mie freit et, aun dän Kjriez naun to gonen." Hee säd, hee wia soo bedrekjt doamet, hee fruach Gott, aus hee nich wudd kjennen irjent eenen aundren Wajch doonen, daut von am nämen. Soo, am freit et nich, aum Kjriez naun to gonen, wiels hee jleeft, dit wudd am scheen gonen. Oba hee säd, fa daut, wan daut wudd verbie sennen, de Freid, waut dan ver am jesat wia, wäajen daut kunn hee daut aunnämen. Sent waut Dinja, waut wie wudden sellen proowen em Denkj to hoolen. Ieeschtlich, wan doa waut en ons Läwen nenkjemt, waut doa veleicht, soo to sajen, aus ons gaunzet Läwen woat veendren, dan kunn veleicht onse Tookunft veleicht schwierige Tieden brinjen un soo wieda. Un daut woat dan, de Wajch, waut dan äwa ons Hoat komen deit, en dän Moment, daut wie en dän Moment nich brucken ons biejäwen to de Sind, wäajen bedrekjt sennen ooda bekjemmat sennen, daut es Depression ooda Anxiety, daut es in itself, daut es nich eene Sind. Jesus jinkj derch dit. Oba waut doa jefäadlich es, wan wie ons Uagen nich woaren opp Jesus hoolen. Un wan wie dan aunjäwen doonen to dise Trubbel un de schwoare Tiet. Un daut wie doaderch enne Sind nenjeroden doonen, wäajen wie sent soo bedrekjt, wie wellen ons nich to betäuben met somewhat un dan waut et dan es, un jäwen aun doamet. De jefäadlich es et, daut wie dan nich woaren onse jeistliche Kjrieesjereetschoft nämen, waut wie haben, daut Jesus ons haft jesajcht, aules waut wie kjennen brucken, om jäajen dän Beesen kjamfen. Wan wie daut nich mea aunnämen, dan wie loten daut bloos to Sied. Wan wie daut to Sied loten, wie proowen nich mea jäajen aun, wan de Fient aunkjemt un ons prooft ons Läwen doa gaunz to venichten. Daut es soo schwoa to moaken, daut wie meist nich mea kjennen läwen bliewen doa unja. De Sind es nich, daut wie derch eene schwoare Tiet gonen. De Sind es, wan wie dän Fient de Macht jäwen en ons Läwen. Un wan wie doaderch selfst en Sind faulen dan. Daut es wua de Wartel von Sind aunfangen deit en ons Läwen. Wan wie daut loten doonen, un wan wie sajen, es nuscht waut ekj kaun doonen. Ekj well hia bloos doa sitten, bat ekj schlieslich hia doot sie, un de Sach berät. Un dan dän Fient loten siene Macht haben en ons Läwen un wie jäwen aun to waut emma daut dan es, waut doa auntobeeden es. De Trubbel es, wan wie nich no Gott kjikjen doonen un de Vespräakjunk, waut hee haft fa ons en sien Wuat. Wan wie daut to Sied lajen un sajen, de Trubbel es soo groot, ekj lot mie hia bloos vekomen. Jesus wees ons een aundren Wajch, aus hee selfst derch dit Schwoare jinkj. Daut wia nich, daut doa kjeene Noot bie wia, daut doa kjeene Weedoag bie wia, daut et nich eene schlemme Tiet wia. Daut wia nich, daut hee bloos nenkjikjen deed un säd, oh, dit kjlienet, ekj woa daut derchgonen un dan hab ekj waut bätret. No, am wia daut soo schwoa, daut sajcht hee, hee haud Schweetdrepen, daut leet no Bloot. Daut wia sea schwoa fa am, eene schwoare Tiet. Oba doch, hee neem sikj Menschen met, waut met am toop wudden dit derchgonen, waut am wudden kjennen unjastetten. Et es wichtich, daut wie doonen ons Frind sajen, waut met ons toop kjennen gonen. Et es wichtich, daut wie an weeten loten, waut dise schwoare Tiet es. Et es wichtich, daut wie an vetruen, daut see fa ons bäden un met ons toop doonen, un daut wie ons uk selfst ons Hoat soo to sajen utjeeten ver Gott un sajen, hia es waut et es, hia es waut mie schwoa moaken deit. Un dan ons doabennen loten reiwen, waut Jesus haft jesajcht, daut hee woat ons derchhalpen. Hee sajcht, ekj woa junt en miene Henj hoolen un kjeena kaun junt doa rutrieten. Un de Voda, waut äwa aules es, sajcht hee, dee woat junt uk en siene Henj hoolen. Wie beid sent eent. Wie hoolen junt faust. Jie sent doabennen secure, jie sent doabennen faust. Daut em Denkjen, dan es et mäajlich, daut derchtogonen. Un ekj well nich sajen, daut jieda Persoon emma krakjt äwareen woat schaufen, wiels wie sent aula veschieden un daut es veschieden, waut wie denkjen doonen. Un uk woo wellich wie sent, ons opptomoaken to de Näakjste ooda to Gott. Oba daut em Denkjen, waut doa fa ons es, daut wie werkjlich gaunz faust sent en Gott. Onse Uagen emma opp daut hoolen, waut doa komen woat, wan de Tiet uk nich leicht es. Wiels Gott haft wundaboare, scheene Vespräakjungen fa ons en sien Wuat. Soo ieeschtlich, bedrekjt sennen es nich eene Sind. Wan eenjemol sajcht wäa, oh, du jeist derch soone Tiet, wäajen du hast, sonda hast du irjentwoo jesindicht, un nu deit Gott die strofen un daut es wuarom. Jesus jinkj derch dit un hee haud nich jesindicht. Wia nich wäajen Sind. Daut es opp iernst, Jesus jinkj daut derch, daut es nich eene Sind. Un daut es uk nich, daut et automatisch es, daut et es wäajen daut doa wäa jesindicht haft. Wiels Jesus haud nich un hee jinkj daut doch derch un hee wia gaunz jerajcht. Daut Wichtichste es, woo wie ons vehoolen doonen doamet, wan daut komen deit. Aus wie ons woaren fausthoolen aun Jesus ooda nich. Hia sent säwen Vespräakjungen, waut ekj hia äwagonen, waut Gott ons haft jejäft derch Jesus. Un dee sellen ons Moot jäwen, toom wieda gonen un doonen, wan et uk schwoa es, daut wie woaren kjeene Auntwuat haben, wan de schwoare Tiet kjemt, daut Gott werkjlich jrata es aus ons Trubbel. En Matäus Kapitel 6, woaren wie bie de 25. Varsch aunfangen, woaren wie derch mearere Varschen derchgonen. Matäus Kapitel 6, Varsch 25. Gott haft jesajcht, daut hee woat fa mie un die sorjen, fa ons Läwen un fa ons Kjarpa, fa aules, waut ons fälen deit, ons Äten, onse Kjleedunk un soo wieda. De 25. Varsch sajcht hee: "Doawäajen saj ekj junt, moakt junt nich Sorjen om jun Läwen." Un daut es sea foaken, waut wie doonen. Wie gonen derch, veleicht es daut wäajen Jelt ooda soo wieda, wie gonen derch eene schwoare Tiet un wie moaken ons daut too schwoa met un moaken ons Sorjen doaräwa. Oba daut sajcht hee: "Moakt junt nich Sorjen om jun Läwen, äwa waut jie äten un drinkjen sellen, uk nich om jun Kjarpa, waut jie auntrakjen sellen. Es daut Läwen nich mea aus Äten un de Kjarpa nich mea aus Kjleedunk?" Hee sajcht, wie sellen ons aunstalen fa waut doa woa es. Dit Läwen, daut ons reed moaken fa daut näakjste Läwen, wan wie woaren em Himmel komen, wan wie woaren doa sennen. Daut Läwen es nich bloos, hee sajcht hia, daut wie woaren to äten haben un to auntrakjen. Wan wie ons bloos met dee Dinja schwoa moaken, dan haben wie noch daut gaunze Bilt jemist. Onse Läwen hia, daut es noch mau bloos eene Väabereidunk fa en dän Himmel komen. Hee sajcht, Gott weet daut sea goot, waut jie brucken. Dan sajcht hee, wie sellen ons doa nich schwoa met moaken, äwa Äten un Drinkjen, waut wie auntrakjen wellen un soo wieda. Hee sajcht, daut Läwen es väl mea aus bloos Äten un de Kjleedunk. Näakjste Vespräakjunk, waut hee sajcht, daut, soo daut wie, hee woat sorjen fa ons. Wie brucken nich ons too schwoa met moaken. Daut näakjste es, wan Gott wellich es, un hia es, wua wie ons kjennen een bät veleicht aunstalen, waut doa wichtich es en ons Läwen, ooda woo wie kjennen onse Uagen opp Gott hoolen, soo to sajen. Hee sajcht, wan hee soogoa deit fa de Väajel un fa de Bloomen, fa daut Graus sorjen, woo väl mea wieet best du nich? De 26. Varsch sajcht hee: "Kjikj no de Väajel en de Loft. Dee seien nich un arnten uk nich un saumlen nuscht en äare Staulinj. Un jun Voda em Himmel foodat dee doch. Sent jie nich mea wieet aus dee?" Dit es een bät, meist es eene Spossfroag. Tieren haben nich eene Seel, un Menschen haben. Wie woaren no däm Stoawen en däm Himmel ooda en de Hal, aus du hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt ooda nich. Oba hee sajcht, jie sent väl mea wieet aus Väajel. Dee doonen nuscht seien, dee doonen nuscht arnten, dee doonen nuscht wajchstoppen un doch, Gott moakt secha, doa es emma Äten un aules reed fa an. Sajcht hee, sent jie nich mea wieet aus daut? Daut es met daut von dee, veleicht een bät jeschmustert haft, aus hee daut jefroacht haft. Like, kaun jie daut nich seenen? Du best mea wieet aus een Väajel ooda eene Bloom ooda soo. Un Gott sorcht fa daut, waut wie wudden soo loten, aus waut väl weinja wieet wudd sennen aus een Mensch. Dan sajcht hee, sent jie nich mea wieet aus daut? Secha sent wie mea wieet aus de Väajel. Wie haben eene Seel un Gott haft fa ons eene Auntwuat jemoakt, daut wie kjennen en de Eewichkjeit läwen, bie am sennen em Himmel. Wie sent väl mea wieet aus de Väajel. Doa wia foaken wäajen bedrekjt sennen ooda beduat sennen äwa aul soone Dinja. Doa wia bie 500 Joa trigj läwd een Maun, hee heet Michael Montaigne. Ekj weet nich, aus ekj daut krakjt rajcht saj. Oba hee säd, en mien Läwen sie ekj sea väl, sea schwoare Dinja derchjegonen, waut doa niemols nich passieet sent. Hee säd, ekj hab väle Dinja beläft, waut sent sea schwoa jewast, waut ekj never actually sie derchjegonen. Bloos emma schwoa jemoakt, bedrekjt jewast, wäajen aul de Dinja, waut doa kunnen woaren, kunnen passieren. Hee säd, ekj sie väl Dinja derch, oba werkjlich derchjeläft hab ekj dee nich. En mien Läwen hab ekj dee beläft. Daut säd, dus, some, wie hauden eene Study jedonen. Daut säd, 85 Prozent von de Dinja, waut du die met schwoa moaken deist, passieren niemols. 85 Prozent von dee. Soo, wan wie dan ons äwa 100 Dinja schwoa moaken, 85 von dee woaren niemols nich passieren, sajcht et. Von dee 15, waut doa doonen, säd et, 79 Prozent von dee, waut daut dan derchjinj, von dise 15 Prozent, sent 79 Prozent von dee säden, oh, daut wia nich soo schwoa, aus ekj docht, daut wudd sennen. Daut leet, daut wua ekj nich kaun toosaten un derchgonen. Un et wia derch, wia daut doch nich soone groote Sach. Soo, von dee 15 Prozent, nu sent emma 3 Prozent left. Soo, nu sent doa 3 Prozent von aul dee Dinja, wua de Mensch sikj kaun schwoa met moaken, waut doa veleicht werkjlich woaren schwoare Dinja sennen, wua ons waut Help met fälen. Wie doonen ons foaken een grooten Schoden aun met Sorjen un Sorjen un Sorjen un Sorjen äwa Dinja, waut doa niemols nich woaren en ons Läwen passieren. Un wie woaren krank. Un wie haben schwoare Tiet doaräwa. Un en Werkjlichkjeit woaren de mieeschte von dee niemols nich mea passieren. Daut es nich to sajen, daut wie nich sellen väasechtich sennen un verop kjikjen, oba oppaussen, woo wie doa kjikjen doonen. De 27. Varsch sajcht doa: Un wäa kaun sien Läwen derch Sorjen uk bloos een bät velenjren? Nu haben wie ons äwa een Deel Dinja schwoa jemoakt. Jescheit, nu haben wie jesajcht, nu, dit es bloos mau waut Grootet. Un wie gonen uk derch groote Dinja un schwoare Dinja. Ekj well daut nich to nuscht moaken, wäajen doa sent Dinja, waut wie derchgonen, waut doa schwoa sent. Oba hee sajcht, woone von dise Dinja, wäajen wie ons haben met jeduat un jesorcht un schwoa jemoakt un bedrekjt sent jewast, woone von dise haft ons Läwen kunt een kjlien bät wieda velenjren? Un enne Städ ons Vetruen gaunz opp Gott saten, ons daut jämalich schwoa met moaken, daut deit ons Läwen nich lenja vesaten. Daut deit daut Jäajendeel. Daut aun sien Vestaunt, daut es een enjelscha Term, dee sajen de brain shrinkage. Daut meent, dien Vestaunt es soo aunjeholt, aus wan hee sikj werkjlich vehoolen deit. Veleicht wan hee gaunz jesunt es, dan vehoolt de Vestaunt sikj mau rajcht. Dan kaust nich mea kloa denkjen. Daut kaun Hoattrubbel aunbrinjen. Un soo daut du bosich väl ella lat es, waut du werkjlich best. Daut kaun Trubbel brinjen en dien eejnet Läwen. De Depression, soo aus wie säden. Un dee sajen, daut sent waut sikj doa emma schwoa moaken met Dinja, waut, wan dee uk nich passieren doonen, dee haben väl leichta, daut dee Dementia ooda Alzheimer's haben. Soo Gott sajcht, wäa kaun sikj met aul dise Dinja sorjen un doamet schwoa moaken, wäa kaun äa Läwen velenjren doaderch? De Auntwuat es, wie kjennen ons Läwen en de Welt nich velenjren. Aules waut wie doonen, es ons selfst, ons kjarpalich selfst noch krank moaken, soo daut wie dan ons Läwen veleicht vekjartren doaderch. Soo, trigj gonen no de vieede Vespräakjunk, waut wie doa haben. Gott, de dredde wia daut Gott deit sorjen fa ons, wie derwen daut nich. Hee haft jesajcht, daut hee woat doa nu sennen. De vieede es, wan hee deit fa de Bloom, waut de Bloom en de Graus, waut doa werkjlich mau een poa Doag jreen sent un wausen doonen, wan hee fa dee sorjen deit, woo väl dolla woat hee nich fa ons? De 28. Varsch, derch 30, sajcht Jesus dit. Un daut waut mank, un to waut moak jie junt Sorjen äwa de Kjleedunk? Denkjt aun de Lilje opp de Stap. Dit sent soone Lilies, waut opp de Stap wausen. Schmocke Bloomen. Hee sajcht, denkjt aun dee, woo dee wausen. Dee oabeiden nich un dee spennen nich. Un doch, saj ekj junt, selfst Salomo wia en aul siene Harlichkjeit nich soo aunjetrocken aus eena von dee. Un wan Gott daut Graus opp de Stap, daut vondoag läft un morjen em Owen jeschmäten woat, soo kjleeden deit, woat hee dan nich noch ea, woat hee junt dan nich noch ea kjleeden? Waut hab jie doch fa een kjliena Gloowen? Hee sajcht, dise Bloom, waut doa soo schmock loten opp de Stap, dee deit nuscht nich toom fa sikj selfst sorjen. Sea schmocke Bloomen sent dee, un dee sajcht, mau rajcht Salomo, aus hee Kjennich wia, en aul siene Harlichkjeit leet nich soo schmock aus dee. Un dit sent Bloomen, waut doa vondoag oppgonen un morjen vedrieejen. Hee sajcht, wudd Gott junt nich soo väl ea uk kjleeden, soo väl wieet aus jie sent bie am? Waut hab jie fa een kjliena Gloowen, sajcht hee. Dit es nich toom ons moaken soo feelen, aus nu sie wie weinich un wie haben werkjlich nich Gloowen, oba waut hee hia sajcht, daut es, kjikjt mau no waut rom junt es. Bloos een bät junt loten daut aun, veleicht em Vestaunt nenkomen, daut aul dee Dinja, wua Gott soo sea oppaussen deit, un soone Details, wua hee oppaussen deit, de Bloomen, daut Graus un aul soont, waut doa werkjlich nuscht nich too deit, dee woaren soo schmock besorcht. Un hee sajcht, woo väl leewa nich wudd Gott junt ea kjleeden? Ons Gloowen es foaken kjlien. Wan wie derch eene schwoare Tiet gonen, dan kjikj wie bloos no ekj. Dit deit mie wee. Ekj go derch dit. Sest weet kjeena, waut doa aunjeit. Ekj sie de Eensja, nich? Un doch, wan wie romkjikjen, dan Gott, dee well daut droagen fa die, du darfst daut nich auleen. Oba wie motten ons hanjäwen doatoo. Wie motten ons oppdakjen fa am. Daut fefte es, Gott, dee es nich, ooda daut sajcht, Gott es aulwissend, nich? Gott es nich dee, waut nich weeten deit. Hee weet, waut die fält. Wan hee nich een aulwissenda Gott wia, dan wudd wie kjennen sajen, okay, ekj go derch dit, wiels Gott wist nich, daut mie daut jefält haud. Oba daut es nich soo. De Schreft sajcht, Gott es aulwissend. Hee weet, waut die fält. Hee es jedocht dien himlischa Voda. Hee kjikjt nich von Enjstje auf un sajcht, jo, daut es veleicht eent von miene Kjinja, oba ekj woa mol seenen, aus dee woat eene Tiet lang, seenen, waut dee woat doonen. Seenen, woo dee woat derch struggling moaken un seenen, waut aules woat derchgonen un dan veleicht doo ekj noch waut met de Tiet. Hee sajcht, hee es dicht bie jiedrem eenen, waut een bedrekjtet Hoat haft. Hee freit sikj to ons, hee es beduat om ons un hee well ons halpen. Daut es een Vespräakjunk, waut hee haft. Foaken dan denkj wie, jo, well, ekj go derch schwoare Tieden un ekj hab jefroacht un ekj kjrie nich un veleicht es daut bloos, wiels Gott daut dan haft wullt. Hab ekj mol jehieet, wan wäa derch eene schwoare Tiet es, dee gonen, oh, daut es, wiels Gott daut haft wullt. Jeit domm, ekj sie auleen, haft Gott soo wullt. Oba wie motten oppaussen, daut wie nich no de Fient horchen doonen, wan dee soone Dinja aus daut ons sajen deit. Jakobus 1, Varsch 22 sajcht hee, no Gott sien Wuat horchen auleen es nich jenuach. Du motst daut uk doonen, waut daut sajcht. Wan du nu, veleicht hast du die hanjejäft, veleicht hast du die bekjieet, oba du west goanich daut Läwen läwen fa Gott, du west noch emma seenen, diene ieejne Dinja to doonen. Veleicht es et dan, daut Gott die lat derch waut gonen, daut hee die sikj well, die trigj no sikj roopen. Wan bloos de Wieed weeten un dee nich doonen, sajcht hee, daut es nich jenuach. Wie motten doonen, waut Gott ons väajesajcht haft en siene Schreft. Un dan sajcht hee noch wieda en Jakobus 4, Varsch 3, sajcht hee, jie bäden un jie kjrieen nich. Soo foaken sajen, okay, ekj hab aul fa eene Tiet lang väl jebät un daut endat nich. Ekj weet nich, waut ekj doa kaun met doonen. Hia sajcht hee, jie bäden un jie kjrieen nich, kjrieen daut nich, wiels jie met faulsche Aufsechten bäden. Jie prachren om Sachen, june ieejne Lost to befrädjen. Hab jie mol soont beläft, wua jie han jebät, wua wie sajen, veleicht fa jun Ehepartner sajen, oh Gott, wan du wurscht am ooda ar de Woarheit wiesen, daut dee wudd sikj bäta oppstalen ooda soo, dan wudden miene Frind väl aundasch no mie kjikjen. Dan wudd ekj veleicht bäta aunjeseenen woaren. Ooda soo wieda, nich? Sea foaken sajcht hee, jie bäden, jie kjrieen nich, wiels daut sent faulsche Aufsechten. Soo, doawäajen mott wie ons Hoat ieescht ver Gott oppdakjen un sajen, wan hia irjent onjerajchte Wäaj aun mie sent, wies mie daut ieescht. Soo daut wie nich ver am komen met Dinja, toom onse ieejne Lost sennen to befrädjen. Foaken sent wie veleicht aufjenstich. Oh, kjikj mol, wan dee toop sent, daut Ehepoa doa, dee lowen sikj om sikj, dee sent sikj soo goot. Daut es waut ekj well. Voda, veenda mien Maun ooda miene Fru, soo daut wie uk daut kjennen haben, waut dee haben. Foaken es daut, wan wie sent aufjenstich, wan wie jeseenen haben, daut es nich, daut wie werkjlich selfst wellen ons Läwen hanjäwen fa Gott, daut wie wellen selfst fa am läwen, oba wie wellen haben, wie wellen daut haben, waut aundre haben, wan daut lat ons schmock. Onse ieejne Lost, dee well daut. Wie motten oppaussen, daut wie ieeschtlich ons oppdakjen doonen fa Gott, daut ons Hoat rein es, un dan ver am komen, un dan seenen, waut hee woat doonen. De 31. Varsch doa, Matäus 6, dee sajcht: "Jie sellen nich sorjen un sajen: Waut sell wie äten, un waut sell wie drinkjen, un waut sell wie auntrakjen? Daut es aules Sorjen, om de Velkja sikj moaken doonen. Oba jun Voda em Himmel, hee weet, daut jie daut aula brucken." Daut es nich framd fa am, daut es nich waut Nieet fa am, wan wie Sorjen haben, waut doa sent. Oba wie motten no am komen, wie motten ons oppdakjen fa am, soo daut wie werkjlich kjennen met dän rajchten Senn no am komen. Un daut sasde Dinkj es, daut Gott, waut Gott ons sajen deit, daut hee helt goanich Goodet trigj von mie un die. De 33. Varsch sajcht: "Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen." Ekj weet nich, Tiet nämen, om daut aula sennen uttopacken, waut daut meent, daut jie daut aula woaren kjrieen. Oba hee sajcht, hee weet, waut doa fält. Oba daut wichtichste Dinkj es hia, daut wie ieescht no am komen. Hee sajcht, sieekjt daut ieeschte no Gott, no dän siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre aula kjrieen. Ekj weet nich, waut daut meent en jieda eent von jun Läwen, ooda nich mol en mien ieejnet, oba ekj weet soo väl, de Schreft sajcht, wie motten no am komen un hee well. Dee haft ons daut vesproaken. Gott sien Wuat sajcht et. Un wan hee daut dan nich deit, dan es hee een Läajna. Oba wie kjennen nich met faulsche Aufsechten ver am komen, ooda sennen onse ieejne Lost to befrädjen doamet. Daut es nich kjeenmol, waut hee jesajcht haft. Hee haft never nich jesajcht, wan du woascht no irjentwaut eene goode Lost haben fa irjentwaut, waut doa nich fa am es. Hee haft niemols jesajcht, hee woat die daut jäwen. Dan deist du faulsch ver am komen, faulsch froagen. Oba hee sajcht, wan du daut ieeschte woascht no am sieekjen, no siene Jerajchtichkjeit, sajcht, dan woa jie daut aundre aula kjrieen. Gott haft ons eene wundaboare Vespräakjunk jejäft. Jieda Dach haft fa sikj aul jenuach Trubbel, sajcht hee. Probleme sent doa emma. Daut woat hia eefach bloos soo sennen, soo lang aus wie opp dise Welt sent. Oba woo wie doa nogonen doonen, woo wie doa nokjikjen doonen, woat de Enfluss sennen en ons Läwen, aus wie fa am läwen ooda nich. Un dit es eene Vespräakjunk, waut hee haft. Siene Jnod es nie aule Dach, aule Morjen. Jenuach fa vondoag. Wie haben nich Jnod vondoag aul aula oppjenomen, daut wie morjen, äwamorjen, äwamorjen, de äwje Dinj, Wäakj un äwje Dinj, Joa rein, aula woaren von, kjennen droagen ooda vedroagen vondoag. Daut sajcht, vondoag sorcht om waut vondoag es. Hee haft die jenuach Jnod jejäft toom vondoag. Wan du proowst daut gaunze Joa, daut gaunze Enj von dien Läwen aul opp eemol to droagen vondoag, daut woat die too schwoa. Hee sajcht en de 34. Varsch: Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat fa sikj selfst sorjen. Jieda Dach haft fa sikj jenuach Trubbel. Jesus jeef ons een Bilt, aus hee en dän Goaden Getsemane wia. Hee wees ons een Wajch, woo wie derch dit kjennen komen. Hee säd nich, daut woat leicht sennen, daut woat fa aulem krakjt äwareen schaufen, daut jie woaren en dän Moment, waut daut es, wan jie doa buten sent. Hee haft nich ons soone Dinja vesproaken. Hee haft ons vesproaken, daut woaren schwoare Tieden sennen. Oba waut hee ons hia fa een Bilt jejäft, es nich, daut daut woat weedoagloos sennen, ooda daut wie woaren, doa kjennen derchgonen, onen daut wie woaren veleicht waut Bumps and Bruises ooda waut Noawen kjrieen. Oba hee sajcht, finjt, daut Jesus deed, finjt junt waut goode Frind, waut met junt kjennen toop doa derchgonen. Dakjt jun Hoat opp fa an, toom sajen, waut es daut, waut soo schwoa es, wäajen waut jie soo bedrekjt sent. Froacht, daut see woaren met junt toop komen bäden. Un uk oppdakjen fa Gott. Sajen, hia es mien Hoat, sieekj mie, aus hia irjentwaut bennen es, waut die nich jefaulen deit. Un dan uk no Gott sien Wellen, nich ons ieejnen. Un daut emma em Denkj hoolen, daut Gott siene Aulwissenheit un siene Weisheit well hee daut Baste fa die. En Jeremia 29, Varsch 11 sajcht hee: Dän Plon, waut ekj fa die hab, es fa goot. Daut du woascht een goodet Enj haben. Gott es aun diene Sied un hee well haben, daut du saust een goodet Enj haben. Doa mott wie ons aun fausthoolen. Un onse Uagen emma doaropp hoolen, waut ver ons es, waut doa komen saul. Soo aus wan wie daut Läwen nich rajcht sent, de Eewichkjeit, waut doa komen deit. Wan wie ons bekjieet haben, wan wie Jesus haben aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, wie haben waut sea Wundaboaret ver ons. Hoolt daut em Uag. Wan de Tieden uk nich leicht sent, wan et uk schwoa es. Oba wan wie daut kjennen denkjen, waut daut Goode, waut doa komen woat, dan woa wie daut kjennen vedroagen. Wan uk nich leicht, oba wie woaren daut dan kjennen vedroagen un derchsaten. Mien Wensch un Jebäd fa jiedrem eenen von junt es, daut wan jie waut Schwoaret derchgonen, daut Gott junt woat kjennen krakjt dan jrod aunschieren un sajen: Komm bloos no mie. Matäus Kapitel 11, Varsch 28 sajcht: Komt aula no mie, dee jie schwoa bedrekjt un schwoa beloden sent. Ekj woa junt Ru jäwen. Wie wellen sajen, daut em Denkj to hoolen, daut doa es eene Auntwuat. Gott es beduat om ons un hee well ons halpen. Hee well jieren, oba wie motten daut ieescht no am un sien Himmelrikj sieekjen. Nich bloos onse ieejne Lost to befrädjen. Wie wellen toop noch bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien heiljet Aunjesecht hia von des Morjes un wie wellen ons bedanken, Herr, aun die, daut du hast ons soo wundaboa jeleeft. Daut du ons hast derch dien Wuat enne Schreft ons soo väl Dinja bewäsen, woo groot diene Leew fa ons es. Daut du eene Auntwuat hast fa ons, wan wie hia derch Dinja gonen, waut wie veleicht nich bejriepen ooda vestonen kjennen, wan et veleicht schwoara es, aus wie, waut wie jrod soo wudden jleewen, waut wie kjennen vedroagen. Un doch, du hast ons jewäsen, derch dien Wuat, daut du hast eene Auntwuat doafäa. Du hast soone groote Leew fa ons, daut du dienen eensjen Sän schekjen deetst, soo daut aul dee, waut aun am jleewen, wudden kjennen opp eewich bie die sennen. Dit es uk schwoa to vestonen ooda to bejriepen, daut du soone groote Leew fa ons hast, wan wie uk fälahauftje Menschen sent. Un doch, du hast jesajcht, daut du woascht kjeenmol wäm rutsteeten, wan eena no die kjemt. Wie danken die doafäa, Voda. Ekj froag bloos, daut du wurscht met jiedrem eenen sennen, wan wie von hia gonen, wurscht du an no sennen, wurscht du an loten seenen, wäa du best, daut du een leeftolja Voda best. Ekj well die danken, Herr, fa woo wundaboa du ons bat hia noch jefieet hast. Un wie kjikjen werkjlich met Freid en ons Hoat verop, om to seenen, woo dise Eewichkjeit woat loten met die toop. Dankscheen fa ons himmlischa Voda sennen. Dit bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen.